Tá Nollag ag in ríis agus an balún á héidir ráidirné agus is siopaí na carach. Sailse, bán buí dearag garam glas, tá na siopaí lán le bréáin agus plantana sí, agus tá deadin na Nollag a chuírínta sir na páistí, ach tá crí na féire dáiríonn se. Is cínte go meallan na sailse ildáte sean agus ógaigh na siopaí. Tá cuasaí na Nollag préomhathe I gcúrsaí cluine, mar tá na daoine go léir bhíon thar lear a bhaile don Nollag a dtigann tú. Bhíoh sneachta gúna dhéanana gur na Nollag chuirín chuid bhíoh. Bhíoh an sneachta an trúmra na Nollag. Níl rudaí go maithfinn is agus a bhí sa teanam a gcuine. Ní rá imní a bíar na cían a bhí sa teanam. Hána Nollag nó a gcónaí agus tánig sé lom go dtí láinneochuir. Ja, bíonn sé gcóint agus brealam Nollag. Brealam. Dus toen een beetje een rode smol wie bunklish en Nollag na zij suinest. Prachtig schreef ik geen rodana hier gewoon ten zo. Dus toen een beetje mahoe wie bunklish en Nollag niet smol na een rode chorendoel en dingen toe le brandtenachine no karti no le heetsin. Is mahoe eigen wie angul sjane jakker kursiser nish. Ach bhí sé ann go siúrálta agus ne bhíoh daoine níos a dhéise lena chéile agus cabhrú lena chéile an bhór agus mar sin dó. Rugú mis an idir ceannacha dó ar i gré roh atá tí mo leabhíle tí bhí an spideal. Agus an cúlaí an nuair sin níor a eile seán, níor a telefís, níor a radio, níor a iscear a hanatáda. Agus dagus é sin dorchadas. Agus sínim sé go bhhain drúocht leis an dorchadas. Agus chumsa bhhain drúocht leis an Nollag. Go háirid ar a lástaí na cuineile is mhuineoig. Chala hasaíoch an Nollag charabe, bhí béim ar chráifacht. Bhí gála dhéag san Nollag. Agus cé gur a film bheag an Somáile, níor ní mo déanamh ar fan dála dhéag sin. Bhí beitha chús cholarúd istí rihré agus na bheith héana istí sa gró. Ní raibh mórán agad ar fáil an uair sin. Bhí gá cén ar bhhéamara, bhí muidir go léir meas ar a bocht a dtigann tú ach mar réachama. Se an rud a bhíochán éana bh gcuine mar bhóclaí, bégan dúine dul amach fan dúi. Agus cuileann agus aonán dáile dtigann tú agus ní rámór sásta éon rud a échas. So de héméisina amach agus de bhíoch sá a gcuine dtigann tú. Agus de héachtain amháin a hús sa chrán. Agus de gearach sesin an cuileann agus an éan agus de bhálímis go léir agus de hóga mid isteach. Agus de bhíoh sé den ósan sin I ngach éon teach. I ngach éon teach pí a cuileann agus aonán a chur sa crib sa chéadal sí sa dtigann tú an crib de bháisiú rud lárnach I gach éon teach. Ach os cór os ciún gach éon fictúr an sin de bhíoh pí a cuileann maisiúcháin a bhíonn daríire. Pam sagus rydí acw amini. Ww crasag I fríd mar ach bhí sin huas go minic ag na tíim. Ac yn eich noch ar ysdi hand decorations yn y Nollag. Mae'n colon, Shane colon. Mae'n colon acw. Tegin tu colon. Few. Mae'n colon acw cynsio. Few. Sin mar an illa o gal. Ni'r o cryn Nollag ar bi o gal. Dar cyfyn alomsa. Ach, a fewn colon farsin, bydd fydd chan. Ach, stas a symud, ni'r o'n mynd symud bion gyda decorations y bion, gyda parta. Nar y ddi. Ag an am sin ar nói
tuchudíine níos an tír an tuchtalá a mí na nóir balá anmhór fad. Fi go leir man ní mar fuchar seanrá jo a níos tá buide a fi go leir rá gon nar siach beidir le cé blina díis go háir daine bhíh go dír mar sin fi a cá seád mar bhí sé fuór is rád. A chu nóid an portbíach go get a last of the long decorations a sin in the decoration dotted gent as pop agus brise siad agus titi siad a nús agus bheith siad a géire is cuine má bhar fúil chuideach le céad a rís agus ní rá mé an duchach le riomh methar a go ddíhann dearing. Pasníoch an Nollag an 8ú lá a bhí an Nollag lá séir an scoil an tí lem a thugad isteach sa chathairsing agus ganná ag an amson ag beag na gach siopa mór bhíoch sanach lás agus brontanis is mar sin de sóh agus chomáile sin bin an lag a ganíimiist brontanis dar an gáilta féinnig tríis blian nó lehíon nach chahabh aige a chuir le taobh. Ní go leor córa banis Nollag, ba ámail é stoppa bheith gobbar agus agus daoine steach agus sa teach snáine éimse Nollag i bheith chunna agus steach i disclna huisce. Is cuma cen tám go láir. Maidin moch nó trúna máil go dtí agus teach snáine gluna huisce, éimse Nollag. Agus beléanna cena chula hachar a mar snáine. Fiúans lá tá niván, maidin steach a teach a mar snáine éimse Nollag. Maidin am dar dúbred gerad gluna huisce. So, bhí méid na bhí nádúrán, ach íntach tám córa bhí an. Níon tí neidir sin éibrán. Glána go muid cónal le sé teach a glána chuireh muid an taolar na Bhéal agus glánach muid gachrún. Agus fiúháin taobh mógan teach dá mar cosánna teachtasteach go dín teach. Chuireach daó go má bhí bucha lí sa teach. Thúra discain agus rud a dhéon trágus dhéanana dí suas go déasa. Bhí sin á dhéanana gach teachan is go mar linne. Gach teachar linne leán rinne siad glána mór a gcóir na Nollag. Agus jo se den sin Ewer féiste, chean had sé de ríisiní le Connemara agus, jo se dúla agus, áraistí agus, bhí siad maithé téna cócara. Agus bhú cearc na barte gcónaí lecha maithacú fa chunne warú ag an Nollag. Agus, dhéanaí sinna lí. Bhí ní mar an féiste a heile acu agus dúrcáid siad go mór a nace féiste. Bheith siad a lige fanart leis. De héimiis go dtí an marga freisin chun gé má dáil go lua ar maidin. Agus de bhíoch an marga plóda an óir sin, an bós a bhí ón a dtígann túlis, nó daoine go léir ón dua tactisteach agus a godachta go léir agus a gcuid go léir a níla acu. Agus bhíoch na clétaí á fiocha ag na daoine garamóla os na gé agus mar sin, de bhí me sé féchantóra agus ceanómis nó cheanémis éon ceart digan tú dearach má bham ná íoch Harald sin. Bíoh turcaí gon leis bhíoh turcaí má bháir agus bé sin airgad na man go gcóir na Nollag.
bheith beidir sus le fé turkey a dhéiledís bheith marga turkey sa dagan agus múil tím dínáirithe bailúna dorcha agus bhíoh léasacha an iad a bheith so sin an tairigad bhíoh ag na maná. Cuine me nola go bháin gur dhéanaan madra ruas ládar na turca rinne agus bhí me bháthir críomhriste. Agus beidir náfuil sa go tú madraí rua anna lik ní thugann siad lotha a chéanrod ach chun siad a ball sa talmhaid. Agus tagann siad ar neise tríalar an san. Is cuine mé sin na hálú. Ban van tím a bhar Connemara, not an van a fu mé héin. Ach bhí si go héintear cócracht. Ach bhí chuir gá ní hegur ní ra muid a bucht mar bhí beag mar. Ach bhí si i ggéir bheith déanana cách an Nollag agus is cuimna go má ígur háart á siopa go siopa a ggéir réisíní agus sultanas áil. Ní bheoh mrá ghfuil is na tí tarn an tam sin agus cúisisteach sa teachtarn an seo a lura budéil Porter a chur sa marnog agus bhean an bartender sí agus thug sé mach é tuair sé brana túnú an sin sa snóg gnóla tú cap sé gur sí gur go nóach ní sí capé sin a dhéine ag a gátar. Níor mar an turcaí gáil san ná. Bhí cá dhéag na tithe is anna bh bhuiid se diad. Bhí ní smó dúlachús na cearcum. Agus bhí Beir Brínbeg betal taú héna dhéanaid Brínbeg páirtín fanne féstí ha mór. Níor a gantainna sa bíd a sinna heire. Bhú na daoine breid súil ceithnarí te coppla glunne de sin le há. Bhí agus an sin bhuihan í mór airne le gáil. Bhú tithí le amach tí airne le. Agus béidir go mú cúgna si déag na beir fithe chlágan is tíon sin a gin si scialtaí, a cáil, agus beir chuide acu dása. Seo, bhí síl súil ceach go leir acu. Agus an sinna dárad réachta bhí anna a feire in na daoine bhíocht teachta bháile le an Nollag. Bheoch man tí sa ceanna bhórí na feire bhusa seacht. Ní bhí chan solas a leán a cáir chár agus de cean bhusa tíochta bháile gus tú súla daoine a bháile a sasna mar dear le Nollag. A cean an rudís mó choíntas ar man sin mar gasú mar ní réanaí go dána díle bíad. Ní rug muid fé deara fé. Bhí muid chu sonna chusásta agus chaach na milliún agad. Na lads haga bháile sasna le pinstripe suits agus bróga a bhí chu géir mar dear le meana agus an chosúachtarm. Is an dhéfuin me mar gur airgad bhí tóí réasacht go chun pinsáis le chun na súd sa cheannacht mar dear bhfuil sa. Can mé rá nuair bhí mé me gasúr háse lom Dúi mar dheall ní caiint fé dadí na Nollag teacht agus an nói bhí an mainseir ann. Bhíoh mainseir beag mar an na chuileach agus fecinn fiúhá a láin, jo bhín mainseir beag na tí ag daoine. Bhí sé go háling is dóiteach a Santitá a teacht anna go bin ru bhó a bhí ann. Ach í an Nollag bhíoh chlár fé lechaig, is tóir mé go lehart sé cúig nó mar sin chlár fé sannach lá, léach sé siúd na litrecha go léirmach. So péáit go rámar bhí oring nó bhí fánoring bheithe go baile agus gan áras bhí sé doracha agus bin sort an nós bhí going bheits a tig agus é doracha í an Nollag. Tá noch gachtain na sa teach an sin Somála agus bhachtí sa siad a Bhéal. Go handúil íasc ó beidir mágach nó báhach nó rudarbe agus brute agus churach muid canál gan canál brod thugach muid pío le ó plór agus Spáin agus inniún agus
chuireach muidir agus. Bhíoh sé go hálainn. Bhú na conne lástas na fanneagaí acu sa naithe a gaiine na nálag. Tegann tú conneal, candles. Agus an gréasúil trí cin na seaú san naneag. Níor a féirí leitr Bhéal. Agus bhí sé don na hanseach, agus bhí sé de gcóncaínta jazz speg sála sé bhí gáil san ná. Bhí mu sástal na cuinle. Ach tá an díb a bheith againn. Spech muidir mór na bóí a fiochantir na dal háseán na neáin. Ag siúlum breanúir na cuinle. Cuinim leis an effran ihe Nollag. Rim mamsa bhí an effran annig meanaithe. Agus déireach na sean daoine go raibh sé go húntaach fad na curtacha cartagus capel a dhiscinnte tacht I drón tá pélos na bailt fad agus na sílse lántaírí a bhíocha go lasa. Ach an son is dólum go dosnig daoine fáil róbheirech ihe Nollag go dal go dtín dictárnar dúis. So chun na sagart cosc leis an effran meanaithe agus bhíoh sé siúil a 8 nóna is daithe. A bhí déanach go maithabair. Agus bhíoh sé an dheas an adés dé fidélas agus a bhíoh córán an ísin. An atmosfér máidin Nollag. Bhain baistí, ba cheadrad a chorúiste harin. Santa Claus. Vis muidir sí lua. Agus béh sachi ba go huas far gonne sa nám. Ba gan a bhain tú, hanta has muid go móra. Agus ba sinna cheadrad I dyrad muid inne néime. Gydeach Santa againn. Agus bhhailinn I seamlar a bheith glán agus chuid an na seamlar I glánaí léomhfuil a nuas. Ba sin na Nollag ar an na fearste. Agus ceidim go bhór páirtaí an tíon ar a mar an defriaton. Ró. Bregan be go for me henda. Da nerva go támsin, trochanbeg. Gwyn me solt móristí fé blianna. But alle míhart lomme loi reglig I nimachan na tjarha eilelíhe. Bhuiar me henni agus vi sé da cefad a goni, a vi sí lomme goni reglig an itchi. Agus lean sindu a hen, chan me samsan tro. I dó I gan fada, mis se busina. Agus, wel, bheoch sé a súla rud a cín seo santi. Ach ní mór an a bheoch le bháil. Beidir 1 mílte nó aráistí nó rud mar sin a bheoch na stocaí. Ní rud I mór a chorbe, nó ní rannar dit sin rud I le fála, sa táin seagpáistí. Tá gachrad. Na bhíime I dút me a teanamsleim a rinne scoile. Ní bhíoh mór an caiintear dead na Nollag. Bhíoh muinte an bháile bocht. Go bhíoh ledó go bhíte sé úla agus coparí sin. Amsin na Nollag, brud móra. Bhíoh nádarm san ar eise go scoil rist na Nollag agus rá fuair me gunna cowboy, nó fuair me carín Rossi, nó carbag dearach, nó mar sin. Bhíoh nádarm, mar bhíoh mo choileacaí ar scoil, níoh tead a fáite go sin beidirach úla agus coparí sin. Sné méid I bhí an. Stocha go míoch lena I gimmert le héle chud bha, agus bhíoh aimsin na Nollag bhíoh daine túirt cuairtear I chéile. Bhí trap a gunne,
agus póní agus trap agus héimís go dtí gáilta cuat. Ach lán fad má héidir caint le ferratígus, má bháir caint le benatí agus na daoine go caint le na chéile. Na bhíoh breakfast ana jaasagain an madjan sin agus de héimiis síosan sin go dtí an ardaglis a canna in dhéag sin. Agus de bhíoh na córacha go háling ar fad go hana jasan sin. So agus go mór madjan an léhúr a digan tú lánolag mór. De bhí me se canan sin agus an ceol go háling, ceol agus de go háling ar fad. Eftir an ciún, gan ceol, gan tada, an sépel doracha. Le fíni bhí drúcht a baint le chalrúd ga bhain leis an Nollag chumsa. Bhain drúcht leis a grán sailse bhí as cían na haltóra. Man ní rain saldas agan Somália, na le lasach sé sin. Sé na flacha sé na bhí an mar deala bhil san. As chalgan í ciún, seálta na mrá, agus an úmásach ar fad. Agus go dtíon lot an bháin, well, ní chaitlic a chuasach má mé mar deala ach bearnam fós an ciúna sin is erímuim me sin as chluiseán siusco agus daoine caint le dí mar deala. Bini an Bhéal de bevra den vlian ar frad digan tú anna jas ar fad, anna vlasta, bolle úntoch úr a digan tú ongisten, mam las mó hon gan inna dia trókar or a gléran is. Ach de bhíoh sisti bhailen kisten mar behóldi, a mohól máhardi, agus de bhí mis goléir a cáurú, agus de bhí córum foiile, tugug córum foiile doing ilna na mésa, de choramach costad agus tíine de lá. Gachrod, de bhí córum ón, cáurú leis na glasrí, agus de bhí i gcónaí, de bhí altúri bí a gine an úr sin, agus bíon fósa an dar éire. Agus bhfuil an tí beidir go bós fósach, bhíoh pósach a hart. Tres na Nollag, bhíoh rinn cúpla pósa dhéirinne leán. Beidir go me chainnig mar steógad i chéile chumá, ach cheannach na níon teirgus sa bár nó agus smárin an péirbach le pósa. Thug sé go dtí teach an chalín agus sin sé rinn sacrú. Bhí chairige a gceist a gnáam, spré. Bechar a gailín spréhús go dín teach. Ar nuair a bhíonn sé i gcínsint áinsint sa a bhíonn ar bhí a múne. Bhí sé dúcht réit a dóibh go na becha an aithne ag ben agus fearar i chéile agus go bós a díist abair i gceann caiicí sin ó trí seachtainna tréis an clownas a dhéanamh. Níor a bhéon gealúnd pósta, ná níor bhéon áin i gealt an áin rud mar sin ann. Níos dí sé redúnt agus dúrn se le, well, debriach na póstaí sin amach go má. Mar hiig daoine cad a bhí an andóibh, agus bhí sé gobar as lá a chéile, ar bhíoch na mná a gobar an enach leis na fir. Leis na bátha agus leis an mas a gort agus mar sin a bhíoch na bháthir mas a gort a gcónaí, bhrála hé. Agus na dhéisnas dói ar na smóbhíoch muide tnúlas na rí muideog ná láin dródín. Agus siar tíis náine tá nós bábarachain a bhaine leis an dródín. Na sé díananas man ihe lá Nollag, haich muide amach le tórsín ó le sailse go dtí na seanskebol, nó Steach fé wonder tí, steach fé náti an tíir seanskebol nó seanteach, agus sin nach leis dróiníleg an na gúnaí. Agus mar tástad fan is dróiníleg le chéad na nead amháin le déna chuneal te. Go bhí nead dróiníleg begamach sin ó seacha cheanna steachab, agus fíoch mála begad agus solas agus se chuisteachta dúin chuisteach sa máliad, is sé letáiliad, agus lá na bháide chuir sé sa grúsca jam bheith fálam, rúín coitgéis am na chrúsca, gá hípa leis an dróinín, agus ar máis náine níach me hen persnéim sé dóidí man réidem grímar a chean riomh, ach ach man na cuasaí hartlob, agus a tíis náine tíre, muna meach dróidín sa grúscad, ní ra am a hán. Ach bhíoch Jolíní móra a teach timppel, fís mhór agus maná,
agus dhéon dí srinke beidir set si sa chiisten, agus had géidir amach benatí nó duine an rinki dhéanamh na damta. Bhí na drólíní ró glictúing. Agus tu de héimiis an siad igen tu bhíh post go beag go gain, agus tu bhíh órán a canna going, agus tu bhí rodégan leis diging ag dul mór hímpel na cahara. Go mór ar good féin den gahara digan tún agus na dus na córsin agus mar sin ag bailú agad. Agus déiríoch go má a going óm go chéile, níos fearr ó bhblion go bhblion a digan tú. Ach de héimiis an sin na chalíní agus na búclaí, agus de dhéimiis sús ón simané, agus a chur ar naig, agus gúnaí a bheoch ar na búclaí, agus de bheoh ceolaigh den bhána go. Agus bhí mis go léir céir, the ran, she is the king, the eagle said she is no such thing, up with the kettle and down with the pan, and give us our answer and let us be gone. We followed the ran 3 miles or more, 3 miles or more, 3 miles or more. We followed the ran 3 miles or more on a cold and frosty morning. We followed him into a porter shop, a porter shop, a porter shop. We followed him into a porter shop, and we wish you all a happy new year. Sin é díra. Agus a bhíoh sé sinna cála, gur tá sé de glanmheora go fós. Dar éire. Ach, hí na daoine bremún sin nám sin na nála, hí tíag an tá. Bhí nin sin herí. Bhí chuid mhór ornaí a gáil. Dan na beagus dan na muiribh. Chafne haid na marhain í go mór. Nám sin na nálach. Agus an sa chamne sin haid sead ba cúi le. An Nollag cínta so go deiscan cí a légan agus beidir. Can bhar numba mach na bhíanana. Ach, chun fecu teas lena céil nach bhfuil brún ar stoppans a sé fectú is beag trácht a bhíon am ann ar ihe lá nóla nach bhfuil chulann just an sin lígan de cí. Dí chóir dul siar, gan áras is féidir nethe a haringt aráig nósan a beidir. Ach ní chóir mar defa bheitthe cuine faoi chuna sa bhí cuasaí fadó. Tá sé bhd níos fearr bheith féchan de ráig, má go leor bíon gcónaí gidán a gceist lochtainna, ach má tá an sláinte agus generálta gan áras bí mit a hir a girán ach nuair dhéanann tú anlí sér go bunúsach tá bhraint bhathagainn sonna sásta le girán fiúáin. Agus bratham áíre le láinte agus dóchas is a raig táid a dul. Ba sin ar síl ar náim. Ba sinna blianta ba bhóin me solta sa tíl an deblin déag go dtí cerblan na déag. Bhí síirse dún héanacuin. Níor a gardaíar níor a gar beric anna gafan éid, bhí mu idir hiúlfríd sléifte agus creice a hanéite mu codearta. Tríd is tríd, de bhí óige séis den scó a going, ba dheach, a bhí mar neamh gan a hiiscint, bhí mar.